Malawi Brief. Amala wanzanga ine Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda Village Headman Katolitori. Nabweranso tindiyankhule ku maganizo wanga osati ngati wachiwiri kwa wachiwiri wofalitsa nkhani mchipani chakale cholamula cha Malawi Congress Party koma ngati Malawi wobadwanso masopano mkhristu mlaliki komanso wandale. Ndanenapo nkhani mbuyomo koma ena amene anaona ngati kuti ndaponda pa chilonda sadayikonde adangoyikhalira. Pano ndifuna ndiyibwerezenso. Ndikunena mawu achifukwa ndaona kuti boma lilipo la DPP pansi pa utsogoleri wa president athu Professor Arthur Peter Mutharika lukhanga tilabweretsa zina zabwino zina zoyipa. Aliyense aziona mbali imene ali kuti iza kubweretsa DPP zabwino, iza kubweretsa DPP kachikenazi nzoyipa. Komene ndaona ngati abwera ndina nsanganya zina abweretsa zabwino zina akubweretsazi nzoyipa. Ine ndiona zabwinozo chifukwa zitithandiza tonse ngati Amalawi. Ndiye ndifuna ndipemphe kwa president athu Professor Arthur Peter Mutharika makamaka aphungu akunyumba ya malamulo amene Mulungu akukomerani mtima mchaka chino cha 2025 kuti mkatitumikire mpaka 2030 kuti tibwere ndi lamulo. Constitution yathu ya Malawi imapereka limit kwa term ya president, amati president azikhala 2 terms. Ndimaganizira kuti danapo mbuyomo tikhalenso ndi limit ya term ya aphungu athu a nyumba ya malamulo komanso makansala. Malawi muno muli ena amene akhala aphungu aku nyumba ya malamulo zaka zambirimbiri, ena kuyambira 1994 mpaka napano. Tufuna mchitidwe umene tithane nawo. Oterewa ndi anthu ophangira koma kusiyesi kwale uko kuli anthu ena, kuli mabanja ena amene kuthekera ali nako koma mwayi sadapasidwe. Kule kuti sizoona kuti azingokhala munthu mmodzimmodzi yomweyo banja lomwelo mpaka na muyaya ali phungu wa nyumba ya malamulo, sizoona. Ndipo sizoona kuti kusiyesa kwawo kapena kuudi kwawo kulibe ena anzeru ndi okha, sizoona. Nimaganiza kuti mmene tinaperekera term limit kwa president wa dziko 2 terms, tikhalenso term limit kwa phungu aku nyumba ya malamulo komanso makansala azikhala 2 terms basa zipita. Enanso abwerepo. Tinda Amalawi ambiri kuthekera ali nako madera amene timakhalamo koma kusiyesa kwathu kumaudi mwathumo koma sapasidwa mwayi kuti nawonso atha kutitumikira ngati Amalawi, ngati aphungu aku nyumba ya malamulo kapena makansala. Chifukwa sidayike limiti pa term ya phungu wa nyumba ya malamulo kapena kansala. Your Excellency Sir Professor Arthur Peter Mutharika aka APM, sindikhulupirira kuti mukatha term yanuyi 2030 mubweranso. Hayi, Mulungu akukomerani mtima, mwapanga mbiri ya muno Malawi, ndinu nokha amene mwabweranso kachikena ngati president. Ngati mufuna kuti Amalawi akakukumbukireni kwambiri pa zabwino zimene mungasire mukamaka choka 2030, china muonesese kuti constitution yathu isinthidwe, phungu wa kunyumba ya malamulo ndi kansala azikhala matemu awiri wokha. Monga mene tidayikira constitution yathu ya dziko lino kuti president wa dziko azikhala matemu awiri wokha. Mukatero president mupita ndi mbiri yabwino. Uku ndikupempha kwa ine mwana wanu. Sikutinso ndikatero ndiye kuti ndikunyengerera kuti mwina mwake ena aganiza kuti ndikupita ku DPP. Ayinso. Sikutinso ndinyengerera kuti president mwina andione kuti ndakweza mumtengo. Ayinso. Ndikunena izi kuchokera pasi pa mtima kuti sitikuchita bwino. Tikuoneka ngati pali gulu lina, pali mabanja ena, pali anthu ena tima akondera kwambiri kapena ngozi konda kwambiri amene amaganiza kuti kusiyesa kwawoko kapena kuudi kwawoko kulibe banja lina la nzeru, kulibe munthu wina wanzeru ndi wokha, nde akhala phungu aku nyumba ya malamulo chiyambire 1994 mpaka napano. Ena akati asinthane akungosinthana okhaokha. Komatu tikuti tipereke term limit kwa phungu wa nyumba ya malamulo, nayenso azikhala matemu awiri. Kaya kubanja kuchokera wina kaya ayi, koma amene alipoyo wobwerayo azikhala matemu awiri, monga mmene tidasinthira constitution yathu ya dziko lino ya president. Zikomo kwambiri. Tikudziwa kuti vyeni ena ayihonda ena sayihonda,
ena andinena ena andiyamikira ndimene zimakhalira tili mu democracy. Ine tayankhula izi naninso ngati Malawi chifukwa kuyankhula zakukhosi kapena kuperekapo ndemanga pa maganizo ndi ufulu uli mu constitution mwathu komanso ufulu wachibadwidwe. Ambuye udaliseni. Honorable Kenneth Chatala kwamba Nandi Msonda village headman Katolitoli. God bless you. Shalom and Emmanuel.